Yawbae Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joer-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanq saer-eu luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr, dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-ur. Mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr yawdaef daef-eu baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv khawf jav-eu mae. Khoerlof durni, yawmuiq jawrshar maqdov ni shaqluf zanqluf-eu, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr aryamq maqbi smq-ir paq-aer tiq ghaq lof-aer kawr dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Miqyaer-euq zanrsanrkhof-anr yawmuiq-ir caw tae-awq laer tiq ghaq lof dzawgeuf ma arlawr. Tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr gui ler kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 28 yawzaq 9-anr heulof boftaq-a. Aqkaq gharkhawf gui ma-anr gharkhawf gui laer aqduimaf gui taef-a arlawr. Zanrsanrkhof maeqnan maqcaw tae-eu tsawrhaq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer nuidav dav-eu mae laer boftaq. Aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawmuiq paq-aer sharnoeq nae tserpav birpav geuf kar-euq. Yawmuiq paq-aer aryamq tsaq ngae Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr guigui-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer nuima lavsav kar-euq. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer-aq heulof boftaq nga. Miqyaer-euq yawsanrkhof maeqnan yawmuiq-aer maqcaw tae deuq nae guiqlanq shar-euq laf, Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq tiqdeuq nav guiqlanq shar-eu laer ngaejawr-aq, yawshar muiq nya-eu jawr-a arlawr. Yur-awr nae geuf paq-aer ghaenya nar, yur-awr nae jaq paq-aer guiqlanq shar muiq nya jawr mae arlawr. Yawqjir gharduq guiqlanq sharnaeq maqaer, tiq ghaq gharduq guiqlanq sharnaeq maqaer, nuima-anr yawler ngae keuvni guiqlanq shar nya jawr mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aerkhawf noeqtaq de. Miqyaer-euq zanr maeqnan yawmuiq paq-aer maqcaw tae gar guiqlanq shar ngaejawr-aq, khoerghaq-euq guiqlanq shardawq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu, nuidav dav-eu laer aer gar aqjox aer-a kaqdawq aqjox janr la. Yawjawf-awr bae aer-eu mae lawq, nuidav dav-eu laer aer-a. Nuidav dav-anr nar aqduimaf paer laer janr maqngeur laf, ngeur mae lawq. Jawflar-eu haqmae bae jawflar, nuima keuv jawflar, nuimr keuv, uqduq keuv, myavnuiv keuv jawflar nae paer laer janr mae lawq, yawjawf puq le nar lawq aqduimaf. Aqdui Miqyaer-euq zanr maeqnan yawmuiq paq-aer maqcaw tae gar nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-euq mae arlawq. Mirtsaq khoertav zanrsanrkhof ghawqmya jeq bif-a. Yawqha aqgeujeq zanr tawqtaq le laer, zanrsanrkhof khoerjeq-anr yawmuiq-aer tawq-eu mae aqcawq arlawq. Zanrsanrkhof myavni jav-eu lof-aer, yawqha tawqlof-eu zanr yawqha aqgeujeq geuf taq-iq laer, khoerjeq yawmuiq-aer tawq-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq myaqmyaqni, Miqyaer-euq zaqma laer kakhof-eu jeq-anr za-euq ma. Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma laer aer gar nae, Yeqsur Kali-euq zanr yawmuiq muiq-aer maqtawq-a. Aqcawq-euq zanr kharmr jeq mr mawf-eu mae. Aqcawq-euq zanr kharjaq-eu jeq jaq mawf-eu mae. Aqcawq-euq zanr khardaef lof-aer daef mawf-eu mae. Aqcawq-euq zanr kharmr jeq mr mawf-eu mae. Yeqsur Kali-euq zanr bae maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-euq zanr bae yawmuiq-aer maqcan tae mawf-a. Tsawrhaq tiq ghaq-ir ngar lafnoer toeq nae aer maqngeur. Aqduimaf yawqha-euq ha narhaq kar-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf mirnae, ngar Miqyaer-euq zanrsanrkhof-anr yawmuiq-aer caw tae luf mya lor. Yeqsur Kali-euq zanr lafkhoer yawmuiq paq-aer daefluf mya lor laer, aqduimaf yawqha-euq ha sharnoeq kar-euq, tserpav kar-eu laer heulof bisiq mawf mya. Uqsoer-euq Jarlif khoerdeuv-anr, manr Jarlif-anr jawr boftaq nga ngeur nar, တရားမနာ လွဲသွားသောသူသည် ဆုတောင်းသော်လည်း သူ၏ ပဌနာသည် စက်ဆုပ်ရွံရှာဖွယ် ဖြစ်၏။ Arsaq saq-eu dawq-anr nar, aqkaq hawr-eu manr yawtsaq nya. Aerkhawf, ardanq bae-eu dawq-anr nar, manr hawr-eu aqkaq-euq arcuiv cuiv beugar. Aqjeq nga ngeur nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-euq gar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq nanr gar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq geufmawf gar, guiqlanq shar-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae laer boftaq mae arlawq. Manqdzer-iq lafkhoer nar, Miqyaer dawqkawq-anr maqnar haw mawf-eu ghawqmya jawr mq nga laf, aqduimaf Kalizaq deuq jawr mae lor maqjawr-a lor. Nawmaf Kalizaq mawr jawr mae laf. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnar hageuf mawf-eu Kalizaq ghawqmyani jawr-a. Heulof-aer ghae-eu deuq guiqlanq shardawq-anr ngaq-anr nuidav yawdav nya laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu. Iqnan aqduimaf tiqpov tiqnav shaqzanq jeq ghawqmya jeq ciqtanq laer ngaejawr-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqpoeq bifnaeq-a nga, Miqyaer mqbi buq-ir laf nga, Miqyaer maqcawba naeqlaf nga laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq zanr bae yawmuiq paq-aer maqtawq-eu baqdanae, Miqyaer-euq zanr lafkhoer yawmuiq muiq-ir maqdaef-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq zanr lafkhoer yawmuiq muiq-ir maqdaef-eu baqdanae, aqdui nae guiqlanq shar-euq gar Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-euq mae. Heu-aq, nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, binoeq taq gharduq Sanqpaq Miqyaer iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe nae hawmaeq naeqlaf-eu mir-a arlawq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr gui kar-eu. Dawqdaq 28 yawzaq 20-anr aqduimaf par haw ma. Yawshuif yawdawr tsawrhaq yadzaq yadawr daef-awr, nuisar of gar yadaef keuv taef-a. Aerkhawf, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer smrmuiq muiqlar-eu jeq-anr pov-eu tsawrhaq ya shaqzanq maqdaef dzeur nya laer boftaq-euq. Aqduimaf Kaqjarli-anr ngaq-anr jir maqseu nya-a lawq. Yawkhav maqgui mir-aer lawr. Yawkhav maqgui mirnae, mrpaq sarpaq-aer gar ghawqmya jeq jav-a. Aerkhawf, ngaq-euq lafkhoer ghaq baq-eu jeq ghawqmya jav. Ngar byan-ir laer tiqjawr mae. Aqjeq mirnae ngeur nar, haeqnymr-anr zmqlof-eu ဖုန်း โทรศัพท์ heu ngar jaeq armyan ba-euq โทรศัพท์ maqsiq. Jarlif tiqjeq gui nya taef-a, internet-awq maqhaw nya heu-a. Jarlif tiqjeq gui nya taef-a. Nymq-mr zmqlof-eu hmq khawfni, zmqlof-eu nyiq khof smr khof byanlar-euq ma. Zeurpar paq-aer ghae duidui mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer maqbif laf-euq siq mirnae, maqzeur parni zmqlof ma. Khar zmq nya khoerkeuvni zmq-awr nae, maqzmq nya-aer pyeuf-eu ngae keuv Miqyaer maqbif naeq-a nar khawf, video jir mqpar ya tawq, guiqlanq dawqmaeq jir mqpar ya ghofdav mae. Heulof taef maeq-awr daef daef lafkhoer-aq. Aerkhawfni, iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr bae, ngaq-euq ဖုန်း heu zmq nya-eu, nymq-mr daefluf-eu ဖုန်း zmq nya-eu aryaq-anr, laqkhaq caer tavni nuima keuv nae Miqyaer-euq dawq-anr ngar yangaeq mirnae, laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Maqngaeq nya-eu tiqnan keuvle mae. ဖုန်း heu tiqsiq yawgeuf jir maqawq-a. Nymq-mr zmqlof-eu siqkhawfni, smr khof ymq byanlaf mirnae, ghawqmyani ghaq baqlar taq-euq mae. Aerkhawf, iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr keuvni zmq nya-awr nae ngaeq nya tanr nya-awr, Miqyaer-euq dawqkawq yabi khawq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqshoe aqduimaf nae Jarlif gui ghae-euq gar aqjox boftaq ngeur nar, aqkaq-euq gar nar, yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, yadzaq yadawr daef-eu uqtaf, nuisar of-eu gar yadaef keuv taef-a laer aertaq nga. Aerkhawf, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer smrmuiq muiqlar-eu jeq-anr pov-eu tsawrhaq shaqzanq maqdaef dzeur nya. Dawq heudawq-anr nga taq ngeur nar, ma-euq dawq-anr lof-aer arcuiv cuiv maqdur ler nya. Aqduimaf ma-eu Jarlif-anr tiqpov par haw kar-euq. Sarjax zif-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr ya-awr nae daefdzaq lar taef-a laer boftaq. Sarjax zif-eu tsawrhaq guiqlanq za-awr nae daefdzaq lar taef laer boftaq. Aerkhawf, pyur zani, pyurshuir zani, smrmuiq muiqlarni yawkawr ma-aer mr-eu tsawrhaq, aqkaq naeq-aer tsaq mae de. Gawv arsaq saq-eu dawq maqtsaq. Aqpyev ni maqluv ya laer boftaq ngaq ma-euq gar. Uqshoe aqkaq gar nga taq ngeur nar-aq, shaqzanq maqdaef dzeur nya laer aertaq nga. Ma-euq gar nar, iqbax maqbuq-ir nya laer boftaq nga. Tormar-iq aqnyir deuq-or, aqduimaf aqkaq-euq dawq khawf shaqzanq maqdaef dzeur nya laer aer gar khawf geuf taef-a. Aqpyev ni maqluv ya laer, iqbax maqbuq-ir nya laer aer gar khawf aqduimaf geuf taef-a lawr. Aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf-eu mirnae lawr. Miqyaer-euq zanr bae sarjax zif lafkhoer yawmuir paq-aer tawq-eu tsawrhaq guiqlanq za mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq nga. Ngar aer mq-eu, Miqyaer-euq zanrsanrkhof lafkhoer yawmuiq-aer tawq-eu tsawrhaq, yawmuiq paq-aer daef-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq zanr geuflar-euq nar, Yeqsur Kali-euq zanr yawmuiq paq-aer tawq-eu tsawrhaq guiqlanq za mae laer boftaq nga. Aqmeq. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq zanr geuflar taq-euq gar nae sarjax maqzif, pyurshuir yalar mawf-eu taef-aer pov, jeqgaf taef-aer gaf, pyur taef-aer pov, smrmuiq muiq mawf-eu nuima heu nae taef-aer daef-eu tsawrhaq, iqbax maqbuq-ir nya laer boftaq nga. Sharnoeq de, iqnan laer aer nya aryaq-anr aqduimaf yagaq lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-aq yagaq nar narhaq geuf gharduq mae. Maqnarhaq geuf nar aqduimaf yawqha yawqha-anr dar taef mae. Cafgaq-eu ghaq ngaq gharduq pyeuf-eu lof-aer, narhaq-eu ghaq yagaq-eu deuq gharduq pyeuf. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryaq-anr aqduimaf nuima lavsav paq-eu jeq-anr lavsav kar-euq. Miqyaer-euq zanr sanrkhof-anr yawmuiq paq-aer tawq kar-euq. Nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar, Miqyaer-euq zanrkhof yawmuiq paq-aer tawq kar-euq. Yeqsur Kali-anr janlar-awr kakhof jeq-anr zaghaq-euq tiq ghaq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq zanr yawmuiq paq-aer tawq kar-euq. Mirtsaq khoertav zanr ghawqmya jav. Yawqha yawqjeq aqcawq sarjax yif tawq-a. Aerkhawf aqduimaf Kalizaq ma laer tsawrmyanr myanr taq-euq deuq yawqha-euq zanr yawmuiq paq-aer maqtawq-a. Teumirnae, dzeur yaf-euq arnan-anr ya lafkhoer aqduimaf nae mrlaeq sharlaeq-euq noeqlaeq-euq daeflaeq-euq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maeqshi, Aqda Miqyaer-anr bae khanqshar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali siqnae aqdui iqbax biciq shawr-awr nae, maeqhu paw lar-eu arnan-anr ya-anr nar, Yeqsur Kali-euq zanr yawmuiq paq-aer tawq ma, Miqyaer-euq zanr yawmuiq paq-aer tawq ma laer noeqcaev nae yawdaef daef-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufni nuima lavsav kar-euq. Toma-iq, Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr khof-anr yawmuiq paq-aer tawq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.